Tuni i etkhop ding pen Gethsemane huan, Topa Jesu singlamteh tungah a kikhailup ma lunggima a thungetna huan ahi hi. I gen ding thute khatna ah Gethsemane huan koi munah om hiam? A nihna ah Topa Jesu thunget bang a hiam, bangzah vei ngen hiam? A thumna ah a sih khuahun tawh kituak ahih maninah bang hanginah Roma galkapte inah ling lukhu na khusak sese hiam cih leh tua a ling namte tomkim takinah i enkhawm ding hi. A gamlim tawh enkhawm lehang i telna nuam zaw deuh ahih maninah i enkhawm ding hi. Hih mun pen i zak den mah banginah Olive mual hi a, tua i nuai-ah Judahte han, hih i muh mual kuam pen Kidron mual kuam, tua cianginah hualam galah i muhna pen Israelte han, tua cianginah Jerusalem le Jerusalem biakinn huang ahi hi. Tua hileh hih Gethsemane huan koi ah om hiam cihleh hih Olive mual paninah taklam pangah hih munah paisuk lehang Topa Jesu zawhna tawh lano tungtuangin Jerusalem a lutna ginah nungai gensa tua lampi tawnsuk lehang nungai gen Jesu kahna mun, tua cianginah Gethsemane huan a kituak ahi hi. Tua maninah tua Gethsemane huan pen i pai theih nadinginah Jesu lano tunga tuanga a tot lampi tawninah i vekpi inah paisuk khawm ni. Olive mual paninah tuaksuk lehang minute 10 kim khawng bek i khe tawh kipai hi. Hih i etna paninah Jerusalem lam zuaninah taklam pangah a kituaksuk ahi hi. Olive mual vankah mual paninah hih lampi a paisuk lehang Jerusalem ah a kilut phei hi. Hih lampi pen ka gensa banginah Topa Jesu inah zawhna tawh lano tungtuanginah a tot lampi ahi hi. Lai Siangtho sungah hih mun a tawn a dang khat om lai hi. Tampi lakah khat gen lehang Absalom ahi hi. Absalom zong tua a na taimang cianginah hih lampi tawnin taimang hi. Amah pen Jerusalem lam paninah Olive mual vankah mual lam zuanin tai a, Topa Jesu pen vankah mual paninah, Olive mual paninah Jerusalem lam zuaninah hih lampi tawninah a pai ahi hi. Hih lamdungah bangteng om hiam cihleh a mual dawnah Olive mual vankah mual, tua i lamdungah paisuk leng nunga ka gensa Topa Jesu inah Jerusalem kahtam a lawhna mun, tua mun kitung hi. Tua khit cianginah hih i muhna lingpak a omna mun pen, sorry, Gethsemane huan hi ta hi. Dena khatna ah i gen ding Gethsemane huan koi a om hiam cih pen tu-inah a tung ding, a lut phei ding hi ta hi. Hih i muhna pen Gethsemane huan sung hi ta hi. I vekpi inah lut phei inah Topa Jesu pen singlamteh tungah a kikhailup ding cianginah lunggim inah hih munah thu a na ngen ahi hi. Hih a galah Jerusalem mual i cihcih pen koi tak hiam cihleh Golgotha mual, singlamteh mual na na hi pah hi. Hih a gal khat paninah Topa Jesu inah thu a ngen ahi hi. Gethsemane huan sung hi. Hih singkungte pen olive kung ahi hi. Hih i etna pen Jerusalem hi a, hih a mual dawnah kahto lehang Golgotha singlamteh mual ahi hi. Hih munah biakinn khat om inah, Gethsemane huanah biakinn khat kilam inah a min pen All Nation Church kici hi. Gam khempeuh i biakinn ci-inah kilam hi. Hih sungah bang om lai hiam cihleh a thupi ah den cianginah zong i en dinga olive kung pen kum 2000 val a upa khat om hi. Tua pen Topa Jesu inah mu hi ci-inah tangthu a kiciamteh hi. Tua olive kung pen hih i muh pen ahi pah hi. Hih olive kung pen Topa Jesu inah mu hi ci-inah tangthu ciamtenah na na ciamteh uh hi. Tom gen pak lehang hih bang singkungte nangawn inah tu-inah i Topa Jesu i nuntakna pen teci a pang na na hi mawk hi. A singkung a thupi hi lo inah eite hong tankhia ding Topa Jesu a thupi ahi hi. Inah hih munah pai inah mite man kila inah Topa Jesu inah eite hong itna a thak inah lungngai inah mi tampi tak kipai ziahziah hi. Tua inah gen kik lehang Gethsemane huan pen Jerusalem biakinn nuai singlamteh mual nuai ah om inah tua i gei ah tu inah biakinn khat kilam inah tua a biakinn sung zong enkhawm ni. Hih pen Gethsemane huan sungah biakinn a kinunglam All Nation Church ci-inah a min a kipia biakinn ahi hi. Biakinn sung enkhawm ni. Tuni inah hih munah i lungngaih dinginah a mun tuamtuamte zong thupi mah hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih Gethsemane huan sungah Marka a lian 14, a neu 41 i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah thum vei bang thu na na ngen ci mawk hi. Tua pen, tua tengah dena i gen ahi, a thunget bang a hiam cih leh Marka a lian 14, a neu 35 le 36 ah om hi. 35na, amah tawmkhat pai lai-in leilakah boksuk a, ahi thei ding ahih leh hih thuakna hun tawh a kipelh nadingin thu a ngen hi. A thunget pen a neu 36na ah, Pa aw, na khempeuh na hih thei hi. Hih ka thuak ding gimna tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hizaw hen, a ci hi. Topa Jesu i thunget hi ahi hi. Thuak ding gimna pen haksa ding cih thei a, ahi zongin ah, Pa aw, nangma deihna bang hi hen, ci-a a ki-apna a thunget pen hi ahi hi. Marka a lian 14, a neu 41 ah i et ciangin ah thum vei thu ngen hi leh kilawm hi. Topa Jesu in tua hangin ah a thum veina a nungzuite a muh ciangin ah amaute a ihmutna thu na na gen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i thungetna mun hih Gethsemane huan hih mun hi a, tua ciangin ah a thunget ahih leh tua i gen, a thuak ding gimna tawh hong kipelhsak in, ahi zongin ah nang deihna bang hi hen cih a thungetna bulpi hi a, thum vei ngen hi leh kilawm hi. Marka in ah hih bangin ah na na ciamteh hi. Tua ahih manin ah ute naute, Topa Jesu in ah a thuak ding gimna pen baih hel lo ding cih mu hi. Ahi zongin ah nang le kei hong it, hong tankhia dingah hong pai, Pasian mission sem dingah hong pai ahih manin ah Pasian deihna bang a tangtun nading hizaw hen ci-in ah Topa tungah a kipumapna, a kipumapna mun Gethsemane huan ahi hi. Tuni-in ah eite zong Topa, ka nuntakna nangma deihna bang hi hen ci-in ah a thakin ah Topa tungah ki-ap kik ni. Tuni-ah hih ka dinna pen Gethsemane huan gei hi a, hih ka nungah na muh biakinn pen tawmvei paito lehang Jerusalem biakinn zong hi. Tua ciangin ah Golgotha mual, Calvary mual, Topa Jesu nang le kei hong tankhia dingah a kikhailupna mun ahi hi. Tua ahih manin Topa hong itna in ah a thakin ah nang le kei hong lawng ngiat ta hen. A thumna ah, bang hangin ah Roma galkapte in ah Topa Jesu ling lukhu na khusak sese hiam cih leh a lingnamte i en ding hi. Hihte pen a lingnamte ahi hi. Roma-te ngeina ah Galati sung khawng i cing zong hamsiatna ngah mi peuhmah singlamteh tungah kikhai hi, man mah hi. Roma-te ngeina ah zong hih bangin ah ling lukhu a na khuksak sese na uh pen a tangthu i sim ciangin ah a neu et penpente uh, zahko theih tawpa a zahko pente uh ling lukhu a khusak hi ci-in ah a tangthu vuah na kiciamteh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah nang le kei hong it manin ah hih a niam penpen zahkona mun hong la ahih manin ah tuni-in eite in ah suahtakna a ngah hi hi. Hih Topa Jesu khuk a lingnamte pen hih ka tawite uh ahi hi. Khuttal, ko bel khuttal ci ve ung maw, khuttal tantan bang sau in ah hiam peuhmah hi. Hih pen koi ah hiam cih leh zani a ka gensa hi. Jesu in Jerusalem kahtam a lawhna biakinn a kidamna gei-ah a om lingkung ahi hi. Hih a lingte pen a kikipsakna hang pen hih Jerusalem kimah hih lingte ci lo om lo ahih manin ah hih lingte pen Topa Jesu khuk ling lukhu hi ci tangthu ciamtehte in ah na na ciamteh uh hi. Tua pen nang le kei hong it manin ah nang le kei tangin ah simmawhna, etneuna niam penpen, a sang penpen ci ni, a la i Topa Jesu ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a thakin ah Topa itna phawk thakin ah ama khephung a zuan kim ciat dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni a i gen ahi khatna ah Gethsemane huan koi ah om hiam? Olive mual le Jerusalem biakinn kikal, Golgotha mual mate Calvary mual kikal ah om hi. Tua Gethsemane huan sungah biakinn zong kilam in ah Topa Jesu in ah tua olive kung zong mu hi ci-in ah kigen hi. Tua ciangin ah a nihna i gen Topa Jesu i thunget bang ahi hiam? Haksa mahmah ding hi ta leh hong kipelhsak in, ahi zongin ah nangma deihna bang hi hen ci-a Topa Pasian tungah a ki-apna. A thumna ah Roman-te in ah bang hangin ah ling lukhu na khusak hiam, bang deihna hiam cih neu et theih tawpa neu etna lim amau ngei in ah tua ahih manin ah nang le kei tang dingin ah tua a niam penpen zahkona neu-etna hong la i Topa hi ci-in ah phawk ni. Tua teng khempeuh pen nang le kei hong it man ahih manin tua i Topa itna a thakin ah phawkin Topa kiangah a thakin zuan kim ciat ni. Topa mimal kim thupha hong pia hen. Mai-ah i video ah singlamteh lampi Golgotha mual a a kikhaina ahi zongin ah Pilat mangpa mai-a a thukhenna panin ah kal 14 ci-in ah khawlmun 14 singlamteh lampi om hi. Tua khawlmun 14te a video tawh a ban a banin ah i en to ding hi. A singlamteh tukpihna, Simon Peter in ah a puakpihna cihte, tua ciang a luang a kingakna cih bangin ah kal 14, khawlmun 14 ci om hi. Tua pen video dang khat ah en kik ding ahih manin ah hih i video sungah Lai Siangtho na gen munte pen i mit mahmah tawh i muh theih zahzah mukhawm nuam ahih manin ah page like le follow na bawl lecin tu kum sungin ah Lai Siangtho in a gen munte hon khat theih beh ding hi hang ci-in ah hong hanthawn nuam ing. Topa mimal kim thupha hong pia hen.